Muy bien, chicos, pues ahora vamos a ver el segundo animal, que es este de aquí, chicos. ¿Quién ha ido al zoológico y ha visto este animalito? Levanten su hand. ¿Y saben cómo se llama? Elefante. Muy bien. Y en inglés le vamos a decir elephant. Digan fuerte conmigo, chicos, elephant. Ok. Pues este animalito es el más grande de los animales en la selva y también se le considera como un animal muy inteligente, chicos. El elefante tiene unos colmillos muy grandes, ¿verdad? Y tiene una trompa larga. Una trompa larga. ¿Cómo se dice largo en inglés? Long. Muy bien, chicos. Y con esa trompa, el elefante toma sus alimentos y después los lleva a su boca, al igual que con el agua, chicos. Los elefantes son animales herbívoros. ¿Qué quiere decir herbívoros? Que se alimentan de raíces, de plantas o cortezas de los árboles. A diferencia del león, que él es, como dijimos, carnívoro. El león o lion se alimenta de carne y el elephant de plantas, cortezas o raíces de árboles. Muy bien, chicos. ¿Quieren saber cómo es el sonido del elefante? Vamos a oírlo. Muy bien, chicos. ¿Alguien sabe cómo se le llama al sonido que emite el elefante? Se le dice barrito, chicos. No se les olvide, ¿sale? Entonces, vamos a ver nuestro tercer animal, que es koala. Y este tiene un nombre muy fácil porque en inglés también se le va a decir koala. Muy bien, chicos, pues este animal es small o es big. A diferencia de estos, chicos, el koala es small, ¿verdad? Es pequeño. Y este animalito pequeñito se la pasa colgado de los árboles. El koala, al igual que el elefante, es un animal herbívoro. Se alimenta principalmente de hojas de un arbolito que se llama eucalipto. También se le considera que es un animal nocturno. ¿Qué quiere decir nocturno? Que durante el día el koala se la pasa dormidito y durante la noche es cuando está despierto, chicos. Por eso se le dice que es un animal nocturno. Muy bien, chicos, pues ahora que ya vimos sus características y qué es lo que comen, vamos a ponerle sus nombres, ¿sale? ¿Se acuerdan cómo se llama este animalito en inglés? Lion. Muy bien. León, lion. Digan fuerte conmigo, chicos. Lion. Eso. Seguimos con el elefante. ¿Cómo le decimos en inglés? Elephant. Y por último, nuestro koala. Koala. También dijimos que en la selva hay muchos árboles y palmeras. A las palmeras en inglés les vamos a decir palm. Palm. Muy bien, chicos, ¿me ayudan a decir sus nombres muy fuerte? Lion, elephant, koala y la palmera palm. Muy bien, chicos, ya vimos que estos dos son herbívoros y el lion, el rey de la selva, es carnívoro. Muy bien, chicos. Oigan,
vamos a ver solamente estos 3 animalitos. Como dijimos, la selva es muy grande, chicos, y hay muchos animales. Mañana vamos a continuar viendo otros animalitos de la selva, ¿sale? Entonces les voy a explicar su tarea, chicos. Me van a dibujar en una hoja blanca cuál de estos animalitos fue su favorito. Ya sea el koala, el lion o el elephant. Y me van a dibujar qué es lo que comen. Si comen plantas o si comen carne, ¿sale, chicos? Y me van a poner su nombre debajo del animalito que ustedes hayan escogido, ¿sale? Esta va a ser su tarea del día de hoy, chicos. Espero que les haya gustado el tema, que hayan aprendido mucho y nos vemos mañana, chicos. Have a nice day. Que tengan un bonito día.